Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo dunsanak sadonyo, khususnyo Uda Uni, masyarakat Minang di mana pun berada. Jan lupo tonton-tonton pulo Samuik Mado yang isinyo lawak Minang. Jan lupo di-subscribe. Terima kasih. Tampek kami lahia tumbuah gadang baraja preman, bolos sakolah ka Pasa Putiah di hari pakan, bali nasi podom gondra ayam makan basamo kawan, masuak kabun binatang lompek paga kami sabana preman, pai main teledis basamo-samo kasmea taruang, takumbok Satpol PP kanai buru sampai kanai karuang, main musik underground baraja nongkrong di Simpang Kangkuang, tarimo kasih untuak kawan-kawan nan lah mandukuang, mabuak aia mabuak ubek sampai ka mabuak ganjo, ka jadi kenangan nan Ndeh, ku masuak urang kapalak tu. Pilek ko cokolek lah, atau buek tabuah solah. Iko cadangannyo untuak bapitih nyo ko. Lah tu tabuah solah. Dari kini dah bapitih lah. Banyak jo kalapa malam eh. Cokolek tu tabuak eh. Nan ka diapo indak ado lah. Nan ka ditabang eh. Ah, lagi. Itu duit bunga lah. Ah, ado bali dapek eh. Tapi ka lupo ciek. Gulo duo dapek ni. Ko ndak dapek doh eh. Ah, ko. Ah, ni caliak kilo lah, ko ado je kelai nan rancak ni. Hati ado lah. Kadang palak yang kuliliang, tigo dapek ni. Eh, banyak yang busuak tu, kolak yang ni, eh. Dah hitam, eh. Pompong banyak lah tu. Nanti angik dah nah. Tigo apo dapek, eh? Cukuik indak kilo tu. Ah, jadi. Kolai murah aja, Kang, ah. Aduh, tambah je lai, eh. Latiah saya. Iko dia ado ni, ndak cukuik doh. Ado ni ado pitih ni doh. Tigo ndak cukuik sakilo, pulang saon ni. Saon bara kali 2000. Bara pek ni. Lamo lo proses ko. Ko bajamu yo lo. Deh, lah pitih den ko. Ah, caro dengan kalapau ko. Ah, amuah ro, cari jalan mano. Tadi tigo ko. Ah, ka dapek den nah. Abih bana iti dalam saku den nah. Beko urang malala den, cari janguik cari urang eh. Utang yang lapau malu den eh. Namuah tu. Dah. Ah, dah. Cik ko dah. Golek nampak dah. Golek dah, mah. Ko bara sakilo ko dah? Tu lah dah. Nan tu lah kilo tu. Ko cukuik kilo tu lah. Kilo bara harago coklat ni dah? 1200. Cukuik 2000 dah. Ko tobuk wah nyo dah. Tobuk ma tobuk dah. Tenik wah. Ma. Tenik wah. Rahsia dah ma. Tenik lo. Ha. Eh, iyo dah eh. Atu bakurangan tu, jadi saon dah. Barang caro urang ko. Tahu dah tu dah. Kau tolong ambiak coklat lah. Ni, dapek gaji lah den tu. Kau ado, hanyo dapek ambiak jang, ambiak urang ni. Ado nak itih ni urang. Tu den cari coklat. Caliak itih hitam nampak ni. Ndak baitu deh dah. Alin kamari mintak kuladi dah. Bali buliah dah. Kuladi lah mintak. Kuladi ko dah, untuak makan lauak, den alun makan dari pagi leh dah. Ah, mintak-mintak bae sadang. Den ni nak itih urang dah. Ni, kuladi saketek ko ndak dapek den mintak dah, dah. Ketek urang tu banyak, apo tu banyak urang ah. Bali lah. Bara bali dah? Ah, apo pupuak ae lah. Iyo, pupuk Jowi se bisa tu mah dah. Payah lah, mah. Iko ado ronda patang lah, mah. Lu ambiak tu, anu, mah, ye, bali, mah, ye. Bara bali tu dah? Tantu dah. Ah, terang aja lah. Deh, ini ado pitih lah. Utang lapor, malu deh lah. Deh, dah, 20 nan sewa sabulan. Bara tu dah? 20 aja, ah. 20 ribu dah. Murah, murah nama. Tu bara lai dah. Angin tu lai. Eh, den ko ndak lo bapitih tu dah. Eh, bong, ado pitih ni dah. Den ndak lo ado pitih ni tu dah. Ah, tambah lah. Ado nan lapor ko, masa utang lapor malu deh dah. 30 bara dah? Ndak, 30 tu pokok dia pirang. Tambah lah. 40 lah dah. Ah, manjong-manjong mah. Tambah lah puluah lai, kurang puluah bulan. Jan nyo ketek je dah lai, beko yang botak nak buek dah ko. Ko buek dah lah botak ko. Botak ko banyak je jarah dah mah. Lah jauah bajalan dah mah. Eh, 50 ambiak lah dah. Ambiak lah, eh. 50 sabulan lah. Ado ambiak dah. 50 muah dah tu. 20 ribu tu rondap dia mah kadang. Ado rondap batang mah. Pupuak dia iyo lo. Jadi dah. Lah. Lah, Del, dah. Alah. Ambiak lah. Ado payo deh. Jadi dah. Ado payo apa weh dah. Eh, dah, tunggu, tunggu, tunggu. Oh, ado nampak lelo je tu ado deh. Lado tu nyo dalam, eh. Lado ado, lado kutu. Eh, lado ado, nah, ketek tu, ah. Oh, lado kutu namo tu dah. Eh, eh, eh. Lelo ni, deh. Adi dah. Beko, nadi dah nak panen ko. Iyo dah, jan banyak kecek jo dah lai. Eh, lelo, ah. Nyo ati den ni, ah. 20 ribu, ah. Eh. Nyo ati den ni. Padi jua sa peti, eh. Sakulai ko sa jua peti, ah. Nyo peti den, ah. Tapi bae. Utang apo, apo nan tu banyak utang den nak. Anjo utang ah. Utang lu den. Lupo den ah. Tu pemudik aja lah. Ndeh. Abih ti utang eh. Antah dah cek ti banyak eh. Ah eh. Ti di. Bibung eh. Ndeh. Utang, utang eh. Tu utang eh. Namuah lah, bialah. Ko ado ndak ado iti lai utang lah tu. Ayo babayia utang tu. Lupo lah. Hei, duduak masalah den. Ulang cek tu. Eh, tapi panuah saruang tu nah. Ni, iko sabanta bisa den main dek iko mah. 50 tu sabulan tu. Sanang iduik den kini. Kama lah urang eh. Ndak ado jo urang lapor den nah. Langang bana lapor den nah. Kama lah urang, lah siang lo ari ah. Biaso siang lo lah rami urang lapor den mah. Ko ndak ado jo dah, seneknyo. Ah, caro ka laku galeh den. Apo jo lah yang ko nai lah ko ha. Apo ko dokak lo bali ah. Potang sa bubulan di bengkel tu. Alah ko nai lo bali ah. Eh, ah, sabana ko. Iko taruih den balum nak pikua pitih den ko. Sudah yo den jua-jua Honda ko sudah den. Bali kopi ni. Alah, Bau. Aia sia? Aia, Dang. Aia ka sungai, Dang. Aia sungai, ah, dah. Aia teh tu, dah. Aia teh. Aia teh, ah, Dang. Aia teh angek, aia teh dingin. Kalau teh dingin, maha, Dang. Kalau teh angek, murahnyo. Kalau angek, maha, dah. Kalau dingin? Kalau angek 3.000, kalau dingin 5.000. Ndeh, itu 2.000 tu dah. Ayo aja deh. Ah, 2.000 lah dah. Apo ado kekurangan? Kok gulo eh ado kurangan. Kok aia angek eh tambah je dingin saketek. Apo weh dah? Ade, ade, ade. Ang tunggu santa deh. Ha, ko iyo dah. Iyo lah. Yo. Bukan. Iyo namonyo dah. Ite. Sarok namonyo tu. Nah, ini dah. Ko lah ambiak aia sinan. Angek lo, ah, duit tu, ah. Nyo angek maha dah, dah. Angek dingin, di kau dingin maha dah jadi. Tu 3.000 tu nyo. Tu, tu lah, sore ni, angek tu, ai. Ah, iyolah. Atau dah aku lah di viral kini. Kau di viral lah, sakik aku di viral lah, kau. Cik, nak tantu lah kalau di marak nah di medsos dah. Medsos tu lah, aku. Media sosial. Ah, tantu lah medsos tu. Wah, dek, bawa pulang, tahu lah, tu tantu lah, tu. Lah di viral lah, cai. Ado lah kau marah kuladi nak. Kalau kuladi, tidak banyak kau marah. Tapi, tu kuladi, kayak apa kuladi tu dah tahu lah. Kaliak lah kuladi bolong-bolong. Ah, mulai turun kuladi, eh. Kuladi apa nama tadi? Kuladi viral. Kuladi viral. Ago maha. Sabatang 300.000. Wah. Bayo, eh. Ya. Cak dah cari leh. Nampak dah nak marah urang mambiaknyo. Ah, patah dah suruhan urang mambiak, bah. Ah, dan dia dah tu tah, kalau di viral tu dah ambiak kan dijua, eh. Berarti dia dikicuan, eh. Ya, cak dah cari lah kan. Habis tu ada tagah dia banyak, ya. Wah, dah. Capek dah benda dah. Capek dah benda dah. Apo yang ingin dah? Maha jadi lah, Dang. Utang lah ni keluar. Utang-utang, eh, dunia lah bansaik ni utang-utang je, Ang. Ada wih ni dah lah. Minum lah itu. Sabuik banyak barang tu. Alek, aku ane dah. Cak dah cari aku lagi tu lai, ko diambiak urang lai. Ah, itu dah. Ah, ko dah, ti dah. Ha. Ah, awak pai dah deh. Deh. Kayo dah tu nak. Kayo cek Uda Maik tadi, kayo ah. Satang 300.000 ah. Ah, kayo dah tu ah. Eh, bisuak den tagan aja, den tanya. Den tagan aja ambiak tang. Nagiah aja iti, dah liak iti aja tang liak. Ya, den tunggu iko, kau jebo ni iko. 300 datang ah. Alai, kayo apo den ah. Ah, tunggu iko lah. Kayo den ah. Kayo den ah. Deh, dah mah. Tibo, eh. Iyo dah. Ya, tu dah. Sanang den cari di iko dah. Sabanta bana barang den. Tu sanang dah. Santai tadi dah. Tadi banyak dah, mah. Iyo dah. Ah, dah. Usah ambiak di sini lah. Ah, tu dah kan lah sasuai janji awak patang kan. Sabulan ko baru sahari nan ambiak lu, tingga 29 hari dek ko mah dah. Kodi mah ni lah. Deh, bara mah nyo dah. Urang ambiak 200 datang lah. Ah, tu, ang 50.000, eh, bulan ambiaknyo. Eh, kan lah satuju jo dah utang tu nah. Iyo, den lah lapau di patang lah. Tapi urang di viral je. Tagar urang ambiak anu tu je. Tu den, ni dek kodi banyak urang ah. Eh, bisa ambiak lu. Tu baa caro tu rugi den dah. Patang sakaruang, dapek den sakaruang, 50 mah namuah den dah. Betul lah. Jadi maha ni dah, den baliak lah tiang 50 tang dia. Mana lah? Iko rugi den dah. Piti abih dah, ah. Ah, piti abih, abih utang. Usah ambiak duit dulu, ah. Ah, ya udah, ko tu rugi den dah. Ko baru sahari lu. Kontrak den tingga 29 hari lai, ko mah dah. Ah, ya udah, ko lah. Bisa den jua duit dulu, ah. Ah, bisa den agiah 50 liak. Pasti lah ko. Deh, deh, tenang, deh, deh, abih 50 suak. Jan ambiak duit den dak. Dah labiah 50 kan? Dah labiah 50 sudah nah tu. Lah, janji lah. Dah, dah. Ha, yo dah, den pai dulu dah. Jan ambiak padi dah. Mano, mano? Padi maha ini ah. Nak ambiak 50 ribu bulan ni. Rugi den ni. Eh, sanang bana iduik den kini nah. Tu, padi patang lah pedai. Tu, kanyo ganti lo pitih den 50 liak kan ah. Tambah 50 ah, banyak pitih den, 100 pitih den. Eh. Lah modal tu juo kadi den cari kadi lain. Kadi banyak lai kan ah. Den pai cek dulu lah. Eh, capek lah ang gadang ah. Induak ang lah payah nyusuan den ka Pilala lai. Amak den surang baloi tadi jang. Iyo jang. Apo nan iyo an? Mancaki ang ko. Iyo, iyo, yo, Diang. Indak lai lah. Eh. Wah, weh, umpuik ko, ha. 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 Ado, weh. Main mangubalo kambiang. Deh, buliah den mintak padi saketek tu, Pak. Sok makan lauak den nah. Den lah ado udah makan lauak dari pagi lah. Ambiak lah. Limo ko Diang, Pak. Iko lah, iko ladi den ko. Lai ndak bayia doh kan, Pak? Ndak, ambiak lah. Ndak tarang palak den ko. Den patang sampai do jendang mambayia ko ladi dang. Padi saketek tu, 50 den surang bayia dang. 50 lah. Iyo dang. Ko lai perai den ambiaknyo kan dang. Perai, perai ambiak lah. Deh, Pak. Iyo. Kumpui ah, makan. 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 Diang, den ka WC dah deh, paruik den sakik dah. Nian-nian lah deh, jan sabuik ka mak dak. Saparuah taisinyo, saketek ko diapuak kironyo. Deh, banyak lah di situ mah, ado di situ cak lai. Ko saparuah taisi tu. Gadang-gadang situ tu. Wah. Iyo ko ah. Deh, elok sapuak lai, ko iyo sapuak sana kawan ah. Urang godang ka di siko. Deh, ambiak salalai ko. Eh, Puak. Ah, ada. Di mano dia? Mamadu. Mamadu. Tu, tu ka ma, eh? Kapala. Ngana pala, ah? Oh, ngubalo kambiang. Ngubalo kambiang, ah. Den pai ka pala, ah, tang. Bah, manga ka pala ni? Eh, jadi, banyak ko ladi ka pala, ah, mah? Iyo, banyak. Tu, liak, ah, jadi urang nak maambiak, eh? Tadi lah, den suruah urang ambiak tu. Eh, andia, mah? Baa andia den? Ko di maha ni, dang? Ka bara mah? Eh, 300 ribu satang, dang. 300 ribu? Iyo. Ah, suruah urang maambiak. Iyo bana. Iyo bana, ado pai ka lapor tang nah. Tak, dah di paduto tu, Bang. Eh, ndak cayo, tanyo ka inyo beko. Iyo, bara satang? Eh? Bara satang? 300 ribu satang nah. 300 ribu? Iyo. Cak tagan urang ambiak lah. Tagan tago. Iyo. Tagan tanak. Iyo. Alah, yo nak. Tagan lo. Nunggu siko ah. Wih. Lah tu, lah tu. Pulang lai. Alah, tu pulang lai. Tok kambiang ni lai. Tadi tu urang cari tu yang tagak tu lai. Tadi takana den ngecek amak den, eh, kiro ko ladi ko lamak di kambiang tu lai. Namuah antara den bali kan, tadi ah. Ndak usah bali, ndak usah bali. Ah, yang kuat. Pulang lai. Pulang lai. Bisuak jan lah, kalau di sekolah nak. Eh, paro tingga ni lah. Di gadang den ni. Bisuak nak buliah den cari suruah cari di gang ni. Lamo cari. Ko nunggu amak pulang pasa, yo. Ah, dibuang, ah. Iyo. Ado kan urang ambiak, eh? Alah, lah den suruah pulang. Abih lah saparuah kaladinyo. Eh, tu jan ugiang tu. Banyak sangaik. Nah, tu lah, ni dah. Nah. Ambiak lah dia tu. Dah ambiak dia, kaladi den. Apo gapo awak lai? Gapo awak lai? Yo, gapo awak lai? Tunjuak apo paja tu? Yo, tunjuak, ah, iko kaladi tu kan. Kaladi. Yo. Apo pitih awak dah, kayo awak dah. Jua sanak. Yo. Ah. Ah, tu dah. Ah. Duduak ngepah awak. Yo, duduak ngepah awak lah. Ambiak lai. Ambiak lai. Nah, den ambiak lai. Yo, ado ambiak lai kaladi den lai. Yo. Ah. Ado nunggu inan ko deh. Deh, tunggu sinan. Apo lai sinan? Bia ko urang. Tigo. Tigo sabatang 300.000. 900. Udah ngepah den lapau lai. Ah, duit ah, udah ado dia. Matilah. Kayo dah semua. Apuak. Jenik kaladi nyo. Ha, ado banyak kaladi tu nah. Ah, dah bawa apo lai? Den caliak ka Uda Maik lah. Iko kaladi ka. Sampai dulu. Eh, buah. Ha. Ah. Ngapai dia, eh? Iyo. Eh, nah. Nah, nah. Apo lai? Apo, apo lah? Nah, bek. Kalian ka Uda Maik dah. Nah, bek, bek. Iyo. Gadang dia, eh? Iyo. Ado ni, dah. Ah, tu tapi samo lah, boy. Eh, iyo, iyo, iyo. Ini samo ko, eh? Iyo. Nah, nah. Kapo lah? Iyo, kapo lah? Iyo, eh. Dah, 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 dah. Dah. Ah, mau, eh? Di mana lah? Di pasa. Ah, bali dulu. Mi ah, mi. Mi apo bi tadi ah? Banyak mi lah. Banyak. Mintak yo dah. Tak mintak baa bajauah ah. Le, anu, pitih banyak mah. Eh, boleh mintak yo dah. Mintak pitih sajo kalau di nak. Banyak pitih mah. Eh, awai-awai dah. Kabaji dah nganang mah. Ah, iko di weh dah. Eh, mangalo itu kaladi, eh. Amak, eh. Iko dah kecek dah ka rumah, eh. Iko ka rumah, mah. Iyo, yang kecek lah ka rumah, pi. Ndak iko kaladi doh. Nampak ni kaladi dah ka rumah, nyo ndak kaladi viral ko doh. Eh, tapi bolong-bolong ko kan, bolong-bolong. Itu digigik anu, ulek tu. Cek dah tak, cek tak, pak. Cek, kaladi ka rumah, cek. Ambiak tu, cek. Kaladi, ha, cek. Iyolah, ka rumah banyak kaladi, Pak Den. Ndak kaladi viral tu doh. Ko kaladi ah. Wah. Yo, beda, Pak. Yo, beda. Beda, eh? Iyo. Ndak mau, eh? Kaladi ketek-ketek, kaladi gadang. Tu, baiklah. Hancur tu. Ah, ni gapo tu nah. Hei! Tak bisa. Kaitan. Eh, Pak, Pak. Dia baru dia dah. Eh, itu kata batang lah, mana? Nah, sabar, udah ada deh. Nak kena peduto lo dah tu. Ya, cek, kau di rumah, cek. Tu, dia bawa kau ya, dia bawa kau. Dia lah baru nah tadi. Dia baru dah, utang banyak dah, iya dah. Ado jalan ambiak tadi, sudah, saya ambiak tu. Bia nambah 30 tu. Cak den jua ka paja tadi lah. Itu dah sudah ujan ambiak dah bulan lah. 50.000 lah. Iyo. Balik, Pak. Balik. Jua ka dia, eh. Jua dah, ah. Belajar lele. Bang lah. Jangan kok. Utang dah lah. Utang lah. Utang aja, Den. Utang dah, puluah dah, kan. Puluah dah, aku adi dah jual lah. Tapi dah jual ni. Iko adi dah. Cek datang aku di rumah. Ah, dah, dah. Nak ni orang tu. Kau tibo cek 50 liak. Itulah. Ambiak no, ambiak aku adi kan. Rumah dah tu. Lah banyak, lah banyak aku adi dengan ni. Sini ada dah, ambiak aku adi kan. Tak ada tu. Nak saya aku adi kan. Tak ada den tu. Ah, iko adi jual lah. Ada tu. Ti, ado dah. Nah, iyo, ado dah. Ko kaladi ado jua dah. Nah, iyo, ado. Ko ndak nak ganti dalam 2 hari, ko botak-botak buat dah. Dah, ambiak kaladi. Ado dah, ndak ni ado dah. Ambiak lah. Banyak lah. Ti, ado dah. Ado dah. Ko dah. Bana dah. Dah, bana dah, dah. Dah. Eh. Ah, itulah dah. Dah nak picayo. Picayo kecek urang tu kan. Ko puak. Ado nan pandai urang, eh. Iko, ah, ambuik lah botak, tambah botak je leh. Payah, ini tadi lah cewek mah. Gue tak, jangan lepas subscribe tu, jangan berapa. Oh, oh. Lah, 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 lah. Jangan lupa subscribe ya, teh. Iya. Jangan ketawa. Kamera rolling. Action. Ha, piang ha. Ah, iko dia minta dia. Tapi tak ada apa ko kadang manang ko. Itu dah sadarnya piang dah lebih ha. Minum-minum lah. Ha, minum lah lo. Nah, ini lebih kucanya. Dah ada ke gulo ya, Bang? Tu gulo paling laki-laki tu ha. Kata 2.000 dah beli. Murah lah, Jang. Eh, tak ada ribu lah. Yo, kau dingin tadi, Bang? Oh. Angek. Tapi ibu je, Mak. Kalau dingin, eh? Weh, gopak gak, Bang, kok. Lah, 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 boy. Kak, kak. Sambil bado, jangan lupa subscribe, eh. Babuik lah, sambil bado. Sambil bado, bye. Bye, bye. Yo. Jangan lupa subscribe. Ayo. Hai. Tapi, tak, jangan lupa subscribe, eh, tak. Jangan lupa subscribe. Ah. Sambil bado. Sambil bado. Jangan lupa subscribe. Ah, cewek tadi banyak cewek.